बिरखुं खलन खलाइका मोदीनि बिरखुं Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chor montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Delua kifili tong chorawa montri bokhorok ni birsa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini Kisa ni bagwi kotimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chora montri bokhorok ni birkhung kisa jal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri tongmani chora montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha Aboni yagulo jesung manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaika Modini birkhung Kisa ni bagwi kotor patimungni ya kakha montri bokhorok Narendra Modi Delua kifili tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung kisa jöngjal nukjakha
Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kakha montri bokhorok Narendra Modi deluwa kifilei tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kifilei tong chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kakha montri bokhorok Narendra Modi deluwa kifilei tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kakha montri bokhorok Narendra Modi deluwa kifilei tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kakha montri bokhorok Narendra Modi deluwa kifilei tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kakha montri bokhorok Narendra Modi deluwa kifilei tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kakha montri bokhorok Narendra Modi deluwa kifilei tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kakha montri bokhorok Narendra Modi deluwa kifilei tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kakha montri bokhorok Narendra Modi deluwa kifilei tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kakha montri bokhorok Narendra Modi deluwa kifilei tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kakha montri bokhorok Narendra Modi deluwa kifilei tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk manchak daktino Deogar birkhung kholawa land khalaiga Modini birkhung. Kisa ni bagwi kotor patimungni kakha montri bokhorok Narendra Modi deluwa kifilei tongmani chorawa montri bokhorok ni birkhung Kisa jöngjal nukjakha. Aboni yagulo jesuk